Triple A, dat steet am Lycée Aline Mayrisch net fir besonnesch Kreditwürdegkeet, mee fir Apprentissage, Attentioun an Autonomie. E Projet d'établissement, dee sech mam Gehier beschäftegt. Wéi kann de Schüler am beschte léieren? Wéi kann e seng Opmierksamkeet geréieren a verbesseren, fir dass en am Cours méi matkritt a besser verhält? Méiglechst séier verhalen an och méiglechst laang, dat ass d'Haaptzil. Theoretesch Recherche an Dokumentatioun bilden d'Basis vum Projet. Den Interessi bei de Schüler, déi bis elo dobäi waren, ass ganz grouss. Si weisen sech ganz interesséiert, well se selwer mierken, zumools déi Kleng op Septième, ech sinn an der Pubertéit, et geschitt villes, ech si mol gutt drop, ech si mol schlecht drop, an dass dat am Fong alles vum Gehier aus gesteiert gëtt, dat hëlleft hinnen och besser ze verstoen, dass elo villes anescht an hirem Kapp ass an dass mer dat awer kënne geziilt asetzen, well si sinn elo an enger Phas, wou am Fong d'Léieren immens gutt kéint bei hinne klappen, wann een eben déi Notioune vun den Neurosciences mat afléisse léisst. Deeler vun den Erkenntnisser ginn och an der Praxis ëmgesat, nämlech am Projet Freiraumarbeit. D'Sëtzuerdnung ass ongewinnt fir e Klassesall, d'Schüler sëtzen zu 3, 4 beineen an all Woch gëtt nei gemëscht. An d'Iddi ass eben, dass ganz vill esou soll geschafft ginn, also esou a Fräiaarbecht, dass si esou Wochepläng kréien oder Dossieren, déi si autonom kënne man, eleng, zu zwee, och zu 4. An dat ass oft och Wielbar, dat heescht, et ass net onbedéngt festgeschriwwen, zu wéi vill ech déi Aarbecht man. Bréngt mat sech, dass mer vill manner Frontalcours man. Net, dass mer dat ni man, awer dat ass immens reduzéiert, doduerch dass d'Schüler jo net wierklech no vir kucken, mee ebe méi an hirem Grupp sinn. Dës Fräiheet deet der Klass gutt, de Klima ënnert de Schüler wier besser an ee géif deem aner hëllefen. Bei de Schüler gëtt dat jiddefalls confirméiert. Dëst Schaffen erméiglecht engem, vill besser mat anere Leit eens ze ginn an et kann ee wierklech flott Saachen zesumme maachen an dat ass komplett anescht wéi wann een wéi wann een ëmmer eleng do sëtzt a selwer kucke muss, dass een eens gëtt. Déi aner déi ginn engem quasi nach eng Kéier sou e Ruck, dass ee sech nach méi dru gëtt. Also ee léiert ganz anescht, ee léiert vill méi selbstbewosst a wat een och iwwerhaapt brauch fir ze léieren. Zum Beispill ee léiert lo net nëmmen nach auswenneg, ee léiert villäicht lo méi sou gesot wat ee wierklech brauch halt am Liewe sou gesot. Zejoert hu se an deem Projet zu zwee Enseignanten ugefaangen an där Klass. Mëttlerweil sinn och aner Enseignante mat op den Zuch gesprongen.